Mate a lian 6, a neu 34na. Tua ahih manin zingciang hun ading malungkham masa kei un. Zingciang thu ding ama thu in omsak lel un. Tuni thu pen tuni thu mah tawh beisak unla, lungkham ding behlap se kei un. Amen. I vekpi in i simkhawm dia le, hua tungah om ai te maw? Tua ahih manin zingciang hun ading malungkham masa kei un. Zingciang thu ding ama thu in omsak lel un. Tuni thu pen tuni thu mah tawh beisak unla, lungkham ding behlap se kei un. Tuni thulu ding pen i focus na pen bang hiam cih leh, a thulu in nisim a thupi pen tuni cih hi. Amen. Tuni cih pen ni thupi pen pen ahi ve. Zingciang hi lo hi, a beisa ni zong hi lo, zan ni zong hi lo, tuni a thupi pen hi nang a dingin. Nisim i nuntakna sungah a thupi penpen ahih leh tuni hi dan hi. Manglai Siangtho sung bang ci hiam cih leh, "Today's trouble is enough for today," ci se ve maw. Tuni a trouble, buaina i cih pen tuni a dingin ah kicing khin ahih manin ah, zingciang a pen tuni a va behlap se ken ci ahi ve. Zingciang a haksatna ding, mailam a na haksatna ding, a kei na lungkhamna ding pen, tua pen ngaihsunin tuni a haksatna sungah behlap sese ken. Bang hiam cih leh tuni pen tuni a ding tawh kicing khin ta. Tuni a na puak van gik khat, tuni a na ngaihsutna pen tuni a dingin ah kicing ahih man, zingciang a ding a piang ding thu tawh tuni gawmkhawm kei in hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tuni ci vo leh kicing hi. Tuni Jesu kei a ding kicing hi. Zingciang a ding i cihcih manin i nasep ding kinauhciah den hi. Mi tampi tak bang hang zekai, lawhcing ding zekai, gualzawh ding zekai hiam cih leh, zingciang, thaiciang om lai, maikum om lai i cihcih manin tunin i sep theih ding na khat pen kisem lo ahih manin tunin kizo lo ahi ve. Tua ahih manin ah i focus ding pen bang hiam cih leh, tuni pen kei a dingin a thupi pen ni cih pen ngaihsun ding hi hang. Na nuntakna den ciang bang piang ding thei lo hi teh, zingciang ci nai ken. Tua ahih man tu laisantak, tuni nangawn zong tu laisantak a thupi pen ahi ve. Amen. Tuni a a thupi pen pen tu laisantak lian a thupi pen. Tu laisantak na hih a thupi ahi ve. Amen. Tu laisantak na khentatna a thupi hi. Tua ahih manin ah tuni cih thu bulphuhna nei in ah, tua tawh Pasian kammal kikum khawm ni hiam. Tu kha i thu bulphuh pen bang ai ta? Piakkhiatna le ngahna mah tawh. Hi in ah, i ngah ngah ta na, i sang ziahziah hia? Na piakkhiat ziahziah kei a zong lut ziahziah lo thei maw? Bang hiam cih leh piakkhiatna cin tua ciang a ngahna hi pan ahih ciang maw? A piakkhiatna masa den ahih ciang a. In ah tu kha a bei ding hi ta, kaltawpna zong hi ta ahih manin ah, Topan thupha lianpi hong pia khin ni zong lamen ing. Amen. A pia khin nai lo, zangmel nai keng na cih vua zong tuni in pia khia un. Tuni pen nang a dingin ah na ngah ni ding hi. Tuni pen na piakkhiat ni ding zong hi. Halleluiah. In i nuntakna sungah maw, ute naute, tuni cih pen focus ding ni hi teh. Na lung tuni na damsak leh nang a hampha pen hi ziau. Tuni na lung na kimsak leh nang a hampha pen hi ziau. Tuni Pasian sung nuam na sak leh nang a hampha pen hi ziau tuni. Zingciang cih pen kuaman gen thei lo. Nang zingciang kimu lai ding maw, kimu lo ding kigen thei lo. Tua ciang Jesu in leitungah a vak lai-in ah a thugente tamzaw hi ta, Pasian kammal sungah zong zingciang cih tawh amah buai ngei lo in, tuni cih bek hi den hi. Ni thum a zekai a Lazarus a thawhkiksak bek a zekai om in, a dang khempeuh pen damsak ding ta leh tuni man damsak den hi. Na omna nong damsak hi. Tuni in no innkuan gupkhiatna na ngah uh hi. Tuni in hotkhiatna na ngah uh hi. Tuni, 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 tuni in kei tawh paradise a nam ding hi. Na khempeuh tuni in sem hi Topan. Tuni in zong nang a ding hong sepsak ding hi Topan. Tuni in zong eite a ding hong sepsak ding hi Topan. Halleluiah. Tuni cih pen a thupi penpen hi, ute naute. Zingciang a ding na lungkham man tuni na nuntakna susia hi teh. Zingciang a ding na mailam ding na ngaihsutsut man tuni na nopsak ding susia kha hi tua in. Tua ahih man tuni ngaihsun in, a dihkah na sep ding pen bang hiam cih leh, tuni Pasian deih bang ka nungta hiam? Tuni in ah ka ngaihsutna Pasian deih bang tawh a kituak hiam? Tu laisantak lian koi tangah om ka hiam cih pen a thupi penpen ahi hi. Halleluiah. Topa thakin hong lawng ta hen. I nuntakna sung mihing pen nam thum om in ah, kuate kihi hiam cih leh, khatnate pen bang hiam cih leh, a beisa thu a ngaihsunsunte ahi. Nihnate ciangah bang hiam cih leh, mailam ding thu bek a ngaihsunsun a, tuni nangawn a manghilhte hi. A hiang a thumnate pen bang hiam cih leh, tuni a tawh a lungkimte hi. Tuni nuam a sate tuate hi pah hi. Zing ciang tung ding, tua ni in zong tuni ci-in lam, tua ni thupisak lecin. Amen. Na nuntakna pen nuam lo cih bang om lo ding hi. Na nuntakna pen lawhcing lo cih bang om lo ding hi. Genthei cih bang om lo ding hi. Bang hang hiam cih leh tuni cih pen na focus dia Topan hong gen hi a, zing ciang focus sak lo hi Topan. Tua ahih manin ah hiah, dena Lai Siangtho simna a tunglam teng sin leng, lunghimawhna, i kinna, i kisapna khempeuh gen in ah. Kei bang Manglai tawh sim kipan nong in ah, Jesu kammalte maw, hih a sana kiate Manglai tawh kisim ka pat ka takte, ka lungsim ah hong sukha mahmah mun khat pen bang hiam cih leh hih a tungah 33, 32na panin ah en pak lehang. 32na pan i et takte bang ci hiam cih leh, ei Lai Siangtho sungah Gentile mite in lunghimawh pen in a neihte uh pen hih bangte hi ci sesen. Manglai Siangtho bang ci hiam cih leh, the thought that dominions unbeliever. Tua hih dan ngaihsutna pen bang hiam cih leh, thu um lo mite ngaihsutna a uk den ngaihsutna hi ci mawk ahi ve. Thu um mite pha lo hi tua sungah. Zing ciang ding lo a lunghimawh den kei, mailam ding khawng a lunghimawh, a lungkhamkham, a worry den, bang ne ding kiam, bang silh ding kiam ci a ngaihsunsunte pen kuate hiam cih leh, tua dan ngaihsutna tawh a lungsim a uk dente pen kuate hiam cih leh, thu um lo mite ngaihsut dan hi ci mawk ahi ve Lai Siangtho ah. Tua tak ciang hih dan Gentile mite lunghimawh pen tuate hi ci mawk ahi. Ei lai sungah maw. A Manglai Siangtho sungah ka sim tak ciang tha ngah san kei ka hi ve maw. Aw, kei ngaihsut ding, kei buaipih ding hihte hi kei ei. Zing ciang cih zong hi kei maw. A tuni ei ve ka buaipih ding ken. Tuni ka omdan, ka khawldan, ka nek, ka dawn a kipat a nop penpen ka nuntak ding pen kei khut sungah mah hi ve. Halleluiah. Topan telsiamsak ta hen. Tua ahih manin hih mi nam thum sungah nang koi pen na hiam? Tuni ding tawh a lungkim a buaipa na hiam? Ahih kei leh zan ni tawh buai den kei na hiam? A beisa thu na gen simsia, thu khat gen lecin, na khat peuh hih lecin, a beisa maw tua dan hi na, kei tua dan hi ngei, kei tua dan sum hing, tua dan khawl ding hiam? Nidangin hoih keng, hoih kei mah teh gengen kul nawn lo. Nidang na ginat lohna, na giautauna, na ginat lohnate tunin focus nawn ken la. Tuni a Topan hong ompihna ngaihsun in. Tuni Pasian tawh koici ho kei. Mailam ding zong ngaihsut masak kul lo. Tuni tawh tunin khatvei kihanthawn nuam hi hang. Note ka lak khat pen bang hiam cih leh, zing ciang thu Topan kuamah gen lo. Bang hiam cih leh, upna tawh nuntak ding deih hi. Zing ciang thu ding theihkholhin mukhol lecin upna kisam lo ahi ve. Ahi hang theihkhol lo a Pasian bang hang bawl hiam cih leh, amah in tua sungah na lamdang tampi tak koih in, tua pen upna tawh na kalsuan ding Topan deih hi. Amen. Tua tak ciangin ah bang hiam cih leh, Jeremiah lian 4 neu 14na sungah, zing ciang bangci ding kithei lo, zing ciang a ding kimasialh ken, zing ciang bang hong piang ding cih thei kei teh cih, zing ciang tua pen hong ngaihsunsak nuam lo ahi ve, a gen nop pen. Tua mah bang hih Lai Siangtho sungah tua i simna sungah Jesu in bang ci hiam cih leh, zing ciang hun a ding ma lungkham masa kei un, zing ciang thu ding ama thu in omsak lel un. Hih ci koih lel un a ci ve, nang va sawh kha se ken, nang va baito se ken, na ngaihsutna va lel, bang ci a, va lawsak lo ken, va valsak lo ken maw. Tua hong ci pen kua hiam leh, Jesu. Bang hang aman hong ci hiam cih leh, hih Lai Siangtho sung mah zong, na kisap khempeuh, na deih khempeuh pen vantungah om na Pa un bangci thei hi ci mawk hi. Bang hanga i lungsim ngaihsutna in zing ciang, thai ciang, mailam ding ngaihsunsun hiam cih leh, na kisap a tam mana a ngaihsun kha hi teh. Ahi zong Pasian in ah, ken tuate khempeuh ka thei hi. Tua ahih manin ah zing ciang a ding ngaihsun ken la, tuni na nuntakna nop na sak ding ngaihsun in a ci hi mawk hi. Amen. Tua ahih teh tuni-in ah ka gen nop pen nam thum hi-in ah, nam khatna kipan ding hi hang. Khatna ah zingsang i thawh tung gen nuam ing, tua ciang nihna sun tawntung i omdan, i kholdan gen nuam ing, a thumna nitak khuamial tak ciang i tawlngak a i omdan, tua teng thum gen in ah, tua teng tawh tuni Pasian kammal tomno kikum khawm ding hi hang. Paunak a lian 3 a neu 27na, hehpihna tawh hong suaksak ve ua maw. Paunak a lian 3 a neu 27na le 28na. Proverb 3:27 maw, verse. Ok, simkhawm ni leh, na hih zawh ding ahih nak leh midangte kitangsapna huh tawntung in. A banah 28na, na vaihawmsak theih pah ding thute ahih nak leh zing ciangin hong pai kik in, ci-in hun sotto kei in. Amen. I nuntakna sungah hong sukha na tua pen i hihsak theih ding mi, i huh theih ding na tampi om. Ei mahmah zong ei le ei i hih theih ding na tampi om. Zing ciang cin sot kei in ci mawk ahi ve. Bang hiam cih tuni pen tuni a ding a Topa'n hong piak ahi hi. Ute naute, tuni inah i hihsak theih ding khat peuhpeuh, na khat peuhpeuh tuni inah sot nawn lo ding hiam? Zing ciang cin nei ci nawn ken, na hih thak ding ahi nak leh. Hun a ngah nak na hih leh, na hih theih ding nak leh tuni in mansak ding hiam? Amen. Pasian kammal lawng ta hen. Khai leh, dena ka gen pen kipan ni inah. Zingsang tawh kisai gen nuam ing. Zingsang i thawh phet a pat inah i ngaihsutna pen bang tawh hong luan mu den hiam cih leh, i ihmut sunga i mang hoih lo maw, i ihmut theih lohna maw khat in pen i nuntakna, i ngaihsutna pen hong luan mu masa penpen ahi ve, i thawh takte maw. Tua hong luan mu masa penpen hi inah, tua ahih manin ah tua hong luan mu lian pen in na mang hoih lo ahi zongin ah, na lup theih lohna ahi zongin ah, na khat peuhpeuh in ah hong luan mu penpen, tua pen in tuni in na ngaihsut zia ding khat le na kalsuan zia ding khat pen bang hi a le, hong mialsak ahi kei leh, hong thadahsak ahi kei leh, na zing thawh ding hong nuamsak lo ahi ve. Hong nopsak hun zong om, tua mah bangah zong hong nopsak loh hun zong om. Ahi zongin ah, hih lai munah ka gen nop bang hiam cih leh, zingsang i thawh lian tak ciang i vekpi in ah thu um khat i hih nak leh thu ngen hi hang. Topa tawh lungdam kiko hi. Late 104na sungah lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut un a cih pen tua ahi ve. Halleluiah. Zingsang khuavak na muh lian pen lungdam kohna tawh lut photphot. Nihna bang kisam hiam cih leh, mang hoih lo na neih zenzen leh, tua mang hoih lo khempeuh pen Jesu min tawh nial ding hi teh. Amen. Tua mang hoih lo pen bangci ding? Jesu min tawh nial lianlian ding. Kinelhsiah lo, ai, phamawh ken ci, bangmah pi ken ci, ci lo ding hi teh, nial ding hi teh. Na nial kei leh tua sun tawntung nasep na bawlna pen na ngaihsutna khat ah tua hong ciancian ding hi. Na nialna ka leh lah, tua na nialna mun, na lutna pan na thawhkhiat ma na nial leh na nialna munah tua pen veng hi na nuntakna sungah. Na ngaihsutna pan a vengna ka leh na nuntakna hong thih kha lo hi. Amen. Practical dingin ah tunin hong gen nuam ing, i zat theih dingin. Mang hoih lo tawh na thawhkhak zenzen leh, na ihmut a nop kei leh, Jesu min tawh nial lianin tua na lungdam koh khit tak ciangin. Amen. Tua nial ding hang a, bang hang hiam cih leh zingsang i thawh lian tak ciangin khatna ah bang hi a, i ngaihsutna hong thupi. Nihna ah na khat peuhpeuh i muhdan, i sandan, tua pan i gamtatna tua teng thum hong om hi. Paunak a lian 4 neu 23na sungah na lungsim ngaihsutnate bang ci ta leh, nuntakna nak ahih manin ah a manpha na neih manpha mel bang na kep ding hi ci. Tua zingsang na thawh lian a na ngaihsutna pen na puah photphot kul ahi ve a dangte sang. Halleluiah. Tua hi tak ciang lungdam kohna tawh lut ding. Nihna a ngaih hong thawh, na thawh tunga na lungsim ah a om ahi, na mang hoih lo ahi zong na lup na ihmut cim lohna pen Jesu min tawh nial ding hi teh. Thumna bang kisam hiam cih leh, tunin na maivuah thupha ahih kei leh nuntakna ahi zongin ah, hamsiatna ahi zong ka koih hi, teel un a cih pen ngaihsun ding hi teh. Thupha teel ding hi teh, thupha muak pah lian ding. A thumna na sep ding pen bang? Thupha teel ding. Tunin thupha ngah ba ka hi hi. Tunin Jesu min tawh thupha ka la hi. Ei bang a zah sagih thupha tawh tukum a kalsuan ahih manin a zah sagih thupha Jesu min tawh ka muak hi. Tunin a zah sagih thupha ka mu ding hi. Tuni cih pen a thupi ahi ve. Tuni kong lawhsimin tuni na ngaihsun in. Zing ciang ngaihsun ken, a beisa zan ni ngaihsun ken, tuni na ngaihsun in. Na thawh tak ciangin ah khatna bang hi ta, khatna bang hi ta? Lungdam ko ding. Nihna bang? Na mangsia Jesu min tawh nolh ding. Thumna bang? Thupha muak ding hi teh. Nung in Nu Vung hong pai, thungen Nu Vung pai lai-in ah, a tamzaw thungetsak tak ciang bang ci den hiam cih leh, thupha na muak un, dollar na muak un, hong ci ngiat ahi ve kei bang. Halleluiah. Na khat peuhpeuh na muak takteh nang a dingin ah manlang ahi ve. Na muak deihpi in ah, muak se lo, phamawh se lo, na awlmawh mel kia, na kidawh kei leh nang kiang tung hak ahi ve. Muak ding hi teh. Amen. A zah sagih Jesu min tawh a zah sagih thupha ka muak hi. Cidamna, lungnopna, suahtakna, mi gualzo pa kei, tuni ka lawhcing ni, tuni Pasian nasepna lamdang ka mu ding hi, na pulak leh mu ding hi teh. Tunin kipan ta ni. Halleluiah. Na giate kiangah kipan ta in ci vo. A deih bel deih hi ahi ve. A hiangah i cih ding pen ut lo hi ve. Ahi na. Gen nuam lo, pulak nuam lo, zingsang tungah na kammal in tua gen nuam lo ahih manin sun tawntung na sep na bawlna ah na lawhcin ding zah, thupha i san ding zah, i muh ding zah kimu thei lo. Tua lian tawh i hih tak ciang i sun tawntung i kalsuanna pen thupha in hong ngak zihziah hi mawk hi. Halleluiah. Tua hi tak cianga ni khat cih ngaihsun lecin, tuni cih ngaihsun lecin, zingsang na thawh pan nitak na lup kik dong ngaihsun lecin, tua teng nam thum bek om in, na ngaihsutna le na sep na bawl dan, na muh dan le na gamtatna tua teng bek tawh ni tum den hi ni khat i cih pen. Tua nengno ci khat hi e ci kei in, tua hong tamto le kum khat hong bei hi. Tua hong tamto le kal khat hong bei hi, kha khat hong bei hi. Ai, tua ahih mana ni khat cih pen na focus kul ahi ve. Tua ni khat pen limtakin na hun na zat theih leh, a zing ciang ni khat ahih manin tua na hun zang thei lecin, kal khat hong tun tua ciang kal khat, ni nga, ni guk, ni sagih pen na hun limtakin a zang hi teh. Tua na limtak na zat nak leh kum khat hong tun takte, kum khat sung na nuntakna pen limtakin a zang hi mawk hi teh. Na nuntakna ni khat cih pen hoihtak na zat nak leh Pasian zong khansausak ding hi a ci kai ve. Halleluiah. Bang hiam cih Pasian ni hong piak pen, tua ni khat pen na mawk zat ding, na pheng zat ding hong piak hi dek lo hi. Late 118na en dih ni vekpi inah. Late 118na. Tuni pen Topa hong piaksa ni ahih manin bangci, lungdamin ka kipak ding hi. Late lai-at pan pen a mawk gen hi lo ahi ve. Tuni Pasian hong piak ni hi ci se hi. Nang thokik na hih manin ni a mu hi teh ci hi dek lo hi, ute naute. Pasian in hih ten kuan ni pen ing ei a cih man thokik liailiai hanga tua ni pen Topa hong piak ni hi mawk ahi ve. Tua ahih manin bang in teel ding ci hi a le Late lai-at pan, lungdamna le kipahna ka teel ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Lungdam ka kipak ding a cih tak ciang Pasian lungdamna le kipahna hong pia hi a ci ahi na hi lo hi. Lungdam in ka kipak ding a cih ciang Pasian hih ni hong pia ahih man kei tua sungah lungdam ding, kipak ding a cih a man teel ahi ve. Dena ka sim Lai Siangtho sungah, dena i sim Thuhilhkikna 11:26na sungah nuntakna le sihna na mai vuah om, teel vo a cih thu pen ahi ve tunin. Ute naute, zingsang sim na teel bang hiam? Na teel bangbang hong nuntakna hong pai ding ahi ve. Na teel bangbang tua na ni pen hong bei ding ahi ve. Tunin nuntakna thupha a teel dingin Topan thupha hong pia ta hen. Hih Thuhilhkikna a lian 11:26na sung i sim takte, sihna le nuntakna, hamsiatna le thupha, a lian 30 a neu 19na ciangah thupha le hamsiatna hi ngiat. Thupha teel vo, halleluiah. Thupha teel ni, amen. Halleluiah. Tunin tua thupha muak ziahziah dih ni, khutbetna tawh. Halleluiah. Na nuntakna thupha lo lo ding hi teh, teelteel ding hi teh, zingsangin teel in, sunin teel in, nitak ciang zong teel in. Topa zah sagih thupha nong pia hi. Ka innkuan sungah zah sagih thupha tawh kidim hi. Lampi ka hong hi, kongkhakte ka hong hi, dollar sum zeih sum tawh ka muak hi. Pulak lel ve. Pulak lel ding hi a, ute naute. Tua dingin kipan ta dih ni. Amen. Halleluiah. Topan lamdang sem ngiat ding hi ta hi. Thuhilhkikna sung hih dena bang i sim takte a Lai Siangtho ngiat in tuni ci ngiat ahi ve. Tuni a kipia ahi ve. Tunin zong Pasian kammal tuni a cih pen tuni eite a ding hi lai ahi ve. Hebrew sungah bang ci hiam cih leh, hua lai-a tuni a cih pen tunin ei a ding mah a, a gen hi. Ei zong nauh ciah nai lo, tuni a cih pen tuni om lai ahi ve. Halleluiah. Na mangsia pen bang hanga nang nial thei na hiam cih leh, Pasian in tua nial theihna power, authority pen Luka lian 10 a neu 19na sungah hong pia khin ta hi ve. Nungzuite tungah hong piak, tunin Jesu nung na zuih nak leh nang sem thei hi teh. Na ut dandan na kam tawh pulak thei hi teh. Ka lawhcing ding hi, ka daupai ding hi, ka matun ding hi, tuni pen nuamsa ngiat ding. Tuni pen a lim pen mah ka ne ding hi ci ding hi teh. Amen. Thu um mite i a um lote tawh i kibat lohna tua hi lel hi. A um lote i nuntak bangin ah bangmah thupha la dawh se lo, muak se lo in ah na om le pen upna nei lo hi lel na hih manin thu um na kici hang. Kibang ding hi i nuntakna. A sun tawntung i sep kibang hi ven, kibang ding hi ta. Ahi zong nang na kam tawh na pulak, na muak takte, na ngaihsutna ngiat in a tua bilh na hih manin, a tua ngiat ngaihsutna pua na hih manin, na muhdan, na sandan, na tuah khat peuhpeuh pen hong kilamdang mawk ahi ve. Halleluiah. Khatna man ta, nihna pai ding hi hang. Tua pen zingsang tawh kisai hi maw. Tuna sun tawntung i kalsuan i sep i bawlna tawh kisai gen nuam ing. Zingsang pen i ngaihsutna tawh kisai hi na, a hiang sun tak ciang bang hiam cih leh i sandan, i muhdan le i gamtat dan tawh kisai hi. Tua na gamtat dan khat peuh, i gamtat zia ding khat, i khuahek zia ding khat peuhpeuh pen bang pan hong pai hiam cih leh na ngaihsutna ah na muhdan le na sandan tawh kinga hi. Tua pen sun tawh kisai hi. Sun hun cih pen Jesu ngiat in ah zong sun nitan laiteng Pa na hong sawl Pa na ka sem ding ci ahih manin tua na a sem hi ve en zong. Sun sung tawntung na a sem hi ve. Tua sungah bang kisam hiam cih leh i ngaihsutna, Late, Mate lian 6 a neu 11na sungah, dena i sim ma, Jesu in a thungetna hong genna sungah bang ci a le, tuni ka khamkhop ding a ci na. Tuni mah ci ve Jesu in zong. Tua ciah tuni sun sung ahi ve a gen pen leuleu a. Halleluiah. Tua sun sungah na khamkhop, Pasian kiang panah hong pai, Pasian kammal, Pasian tawh kizopna i khamkhop ding thupi hi. Topan tua khamkhop ding hong ngensak inah, khamval zong hi lo. Na khamkhop ding na ngah hiam? Thu um mite tawh tamzaw tak pen i nuntakna pen bang hiam cih, zingsang genkhin i maninah sun na ngaihsun unla, sun i kalsuanna, i sep a bawlna, Pasian kiang pan hong pai khamkhop tawh nisim i nungta hiam cih pen tuninah ngaihsun leng ut ing. Topa inah i kitangsapna khempeuh ka thei hi. Ahi zonginah na sep ding uh pen bang hiam cih, ka gam le ka dikna, ka gam zong masa un. Manglai Siangtho bang leh, seek first the kingdom and live righteously. Thuman thutak na nuntak theih nading uh leh Pasian gam zong un, tua tegel nih ahi ve maw? Khatna bang ahi a le, Pasian gam zong masa ding ci. Tua leh Pasian gam zonna i cih bang hiam? Pasian gam zonna i cih bang hiam? Pasian gam zong in i cih tak ciangin ah thu tampi tak a sungah om in, a masa penpen gen leng, kal masa pen i gengen mah bangin ah Pasian ukna sungah Jesu Gumpa sanna hong pha ding a, tua tak ciangin ah Pasian gam sungah kuate koici dan nungta hiam, Pasian gam sungah nungta i cihte koici dan hiam cih i kan hong kul ahi ve. Tua ciangin ah a tomin ei pau in ah translation dang tua genpak ziau ding hi lehang, Pasian gam le dikna zong un a cih tak ciang Pasian gam sungah nungta mite koi dan nungta hiam cih kan un, khatna ahi ve. Kan ding hiam? Na nuntakna sungah na sep na bawl kawm, na zi pai kawm, na nuan kawmin Pasian sungah omte koici dan nungta hiam cih kan in. Nihna, ngaihsun in. Pasian i mi cihte koici dan gamta kampau hiam cih ngaihsun in. Hi mawk ahi, tua pen Pasian gam le dikna na zonna ahi ve. Halleluiah. Kan ngaihsun, na lungngaih tak ciang Pasian kammal mah na lungngaih hong kul ahi ve. Bang hang? Pasian kammal in bang ci hiam, ama gam sungah mite. Tua ciang Pasian gam le dikna zong in a cih lai ciang a dang bang om lai? Pasian pen koici dan mi, koici dan Pasian, koici dan Pasian hiam? Nungta Pasian hi in ci ei. Na khempeuh bawl thei Pasian hi ci, kan ding, ngaihsun ding a ci ve. Tua ciangah en pen Pasian hih sun khat i nuntakna sungah, ni khat i nuntakna sungah a tua teng peuhmah i ngaihsut man loh tak ciang Pasian gam le dikna a kizong man lo hi mawk ahi ve. A tua teng i ngaihsut man lo a, i nasepna a tuamtuam teng tawh i ngaihsut takteh, Jesu in nisima tuni ka khamkhop ding a cih pen tuni in ah sun na nasep sungin Pasian i thu le la, ahih kei leh Pasian liatna, ama gam le dikna tawmkhat na ngaihsun kha bek hiam? Na khamkhop ding, na lungkim ciang khat. Kei bang gentehna kigen leng, Pasian kammal ka sim hun tak ciangah, pongman ka sim tak ciang, bang hiam, kei a ding satisfying, ka lungkim hun khat om ahi ve. Pasian lawnna, Pasian hopihna ka ngah a, okay, tuni pen hita tawh ka khamkhop ngai ngei ka cih hun khat om ahi ve. Khat veivei tak ciang simin, bang hiam le Pasian lawnna ngah zo lo, tel buang, tel lo buang, ngaihsut tuamtuam tawh sim kei cih hun zong om a, ina le i lungkim zo lo, satisfy zo lo cih khat om ahi ve. Ahi hang Pasian a deih pen tuni a ding, tuni a na kham na ngah hiam cih pen thupi. I geite kiangah, i geite lawng ninah, tuna bang, tuna 11 le langsa taite, sun langah bei dita. Tuni na khamkhop na ngah na hiam, na gelte kiangah ci vawleh. Ihmut la kham lo, Pasian thu la kham lo, biakpiakna phatna, biakpiakna la kham lo, cih dan hi lo ding hiang. Kham loh vive. Topan tuni ka kham ding cih hong ngensak ahi ve. Tuni ka khamkhop ci vo leh hong pia in. Halleluiah. Tuni zong hih lai muah Pasian kammal kong gen kawmkawm na khamkhop tawh na ciah sawm ding nang. Amen. Na khamkhop na ngah sawm ding hi teh. Halleluiah. Tuni thupi hi, halleluiah. Bang hiam cih leh zing ciang ding i cih kankan hang, zing ciang ei nungta ding maw nungta lo ding kithei lo hi. Rapture hong pai leh kigen thei lo hi. Amen. Tuni pen thupisak mahmah ding hi hang. Tu laitak hih lai munah na tut pen thupisak mahmah ding hi teh. Tua ciah a manpha penpen a tuni cih pen na ngaihsunsun le ciang thuk luai maw? Na ngaihsun le ciang tuni na muh mite zong nang hangin a khasia khong am sangin a lungdam hisak ding hi teh. Tuni na kimuhpih kha zong maitai in. Na kimuh kha zong lungdam in, bang hiam cih zing ciang kimu kik ding maw, mailam kimu kik ding. Na ngaihsun le cin, a beisa na nuntakna na ngaihsun pak le cin pen nidang khong i kikholhpihpih, nasepna i kithuahpihpih, biakinn pawlpi khat a i ompihpihte khong tuna kimu kha hi nawn lo ahi ve. Khua khat a i om hang. Tuate tuni a na kimuhpih khak minu mipa pen thupi penpen. Tuni pen thupi. Tua ciangah bang teel ding hiam cih leh lungnopna teel ding hi teh tuni. Tuni maitaina teel ding hi hang. Tunin itna teel ding, mi it ding teel ding hi hang. Tunin mite mawhmaisak ding teel ding hi hang. Zing ciang ci peuhmah ken. Zing ciang ci se ken. Zekai nite kiging leng Sia Suanten bang sa phei hel le ut ing tua la maw. I nuntakna sungah zing ciang i cih tam luat manin bangmah a sem zo lo hi hang. Bangmah a sem man lo hi hang. Ute naute, tunin i sep theih ding ahih nak leh zing ciang ci se ken ci hi Topan. Tunin zong Lai Siangtho sim khin hang. Tuni in na sep ding khat peuhpeuh sem pahpah ding hi teh. Halleluiah. Topan thakin hong lawng ta hen. Tua ahih manin na ngaihsun in. Khangnote zong, khangnote zong limtakin na ngai un. Tuni cih pen na thupisak kei uh leh kum khat hong bei ziau ding hi. Bangmah kisem man lo hi. Tuni na thupisak kei uh leh, zing ciang hun om lel na cih leh zing ciang zong tuni mah ahih manin thupisak tuan lo ding hi teh, tuni thupisak na hih kei leh. Tua ahih man tuni cih pen na thupisak nak leh lah na nuntakna pen kum khat sung tampi kilamdang ding hi. So do something for yourself today. Do something for your house. Ka pan high school ka kah lai-ah hong gengen det khat pen bang hiam cih leh, innkuan sung hamphat nading na khat peuhpeuh tuni na sem hiam ci hong dong den hi. Nasep hong tun tak ciang, tuni na hun mawk bei maw, ahih kei leh innkuan sung manphat nading lopa met maw, ahih kei leh huan tui buak maw, an bel suang maw, meh huan maw, khat teitei na hih hiam ci hong dong den hi. Do something today. Tuni mawk beisak hi. I hun pen tuni mawk beisak hi den kei. Tuni bei, zing ciang tung tuni bei. Kum khat bei, bangmah mah kilamdang lo. Bang hang, tuni cih neuno cik in ah mukha hi hang. Ahi hang a neuno cik ah a citakte bang ci ding, a lianpi ki-ap ding. Tuni na thupisak mahmah leh a lianpi na sem ding hi teh. A man ahi na leh, tuni na khat sem lecin, zing ciang zong na khat sem lecin, kum khat a cin ciang bangzah na tampi a sem hi ve. Halleluiah. Topan a thakin hong lawng ta hen. Halleluiah. Tuni a nuntak hoihtakin a nungta dingin Topan thupha hong pia ta hen. Ute naute, zing ciang lunghimawh ken, tuni hoihtak nuntak sawm in. Tuni na sep ding khat peuhpeuh sep sawm in. Tuni na itna khat peuhpeuh kiangah gen in. Zing ciang ci kei ni. Luka lian 19na sungah Zekhe nuntakna kimu in. Zekhe in bang ci hiam cih leh, Jesu mu nuam in ah hong tai in ah hong muh takteh Jesu in ah hong sam in, Jesu in kammal bang ci hiam cih leh, kammal nih ah tuni cih hong pulak hi. Tuni na inn ah ka tung ning ci mawk ahi ve. Tuni na inn ah hong tung ning cih den tak ciang lawp lo mahmah in ah Zekhe tuaksuk in ah an hong ciahpih in. A inn a tun tak ciang zong bangmah dang sem nai lo. Zekhe in bang ci hiam cih leh, ka neihsate midangte tungah ka hawmkhia ding a, tua bek tham lo in ah mi a man loin ka ci ding leh, a man loin siah ka kaihkhak leh ka loh kik ding hi cih pen hong gen in. Tua ciang Jesu in bang ci hiam cih leh, tuni in hih innkuan in gupkhiatna ngah hi ci mawk ahi. Tuni a Jesu muhnopna tawh na khentat a leh tuni mah gupkhiatna a pia Topa ahi hi. Tuni in na hoih sem in, na hoih na sep leh tuni a sem hi pah hi teh, a sem khin khat suak pah hi teh. Jesu na a sep tak ciang tuni in sem den hi, ute naute. Tuni in zong na up leh tuni in hong damsak thei Topa in. Gupkhiatna thu zong zing ciang ci ken, tuni in na up leh tuni in si lecin na kha Topa kiangah tung ding hi pah hi. Tuni cih pen ute naute mawk zangkhai na ngaihsut kei leng ut ing. A thakin ah ngaihsun pha leng ut ing. Amen. Tuni in na inn ah kong tam ding Topa in hong cih nak leh tuni man hotkhiatna hong pia ding hi hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Jerusalem Topa Jesu in tam lo in ah Luka lian 19, 41na sungah hehpihna tawh hong suaksak ve vua maw? I vekin sim leng ut ing. Luka lian 19, 41na pan. I vekpi in sim ni leh. Jerusalem khua hong nai semsem a, a khuapi a muh ciangin Jesu in tam lawh a, nopsak tawntung theih nading bang kisam hiam ci-in tuni in thei lecin ut mahmah ing. Ahi zongin nang na thei kei hi. A banah pai lai ni. Na kimkot ah na galte in a panmun ding uh hong to-in hong umcih-in hong nehcih hun hong tung ding hi. A banah, nang le na kulh sunga om mi khempeuh hong sumai ding a, a omna ngei munah suang khat zong a om nawn lo dingin hih banga Hih banga pianna pen nang a hong hu dingin Pasian hong pai lam na phawk lohna hang ahi hi, a ci hi. Nopsak tawntung theih nading tuni-in thei lecin ut mahmah ing ci ngeungau hi Jesu in. Jerusalem galmun tam lo a, nopsak tawntung theih nading maw, thei lecin tuni-in hong deihsak sing. Ni khat ni ciangin ah hong kisumai ding, hong kisusia ding. Bang hangin tua dan piang zenzen hiam cih leh nang hong gum dingin hong pai Pasian hong pai lam na phawk loh man hi ci mawk hi. Tuni-in hehpihna tawh ngaihsun in. Jesu in hong gum dingin hong pai lam na phawk lohna tuni-in phawk dingin Topa'n hong tam lo hi. Jesu in hong tam lo hi. Nopsak tawntung theih nading thei lecin tuni-in ut lua ing ci mawk ahi ve. Tuni-in nang le kei zong Topa'n tua bang hong ci hi. Nopsak tawntung theih ding Jesu sung bek a om a, tuni-in amah thupi hi. Tuni-in hong pai lam phawk ding hi hang. Hih lai munah pawlpi mite a piangthak lo khat peuh i om leh zong tuni-in Jesu in nang hong tam lo in, nopsak tawntung theih nading thusim thei lecin tuni-in ut ing hong ci hi, ute naute. Tuni-in kisik ding hi hang. Tuni-in Jesu zuan ding hi hang. Tuni hi a thupi. Zing ciang i cih leh kinauh ciah ding hi. Zing ciang i cih leh bang ni khat a kinauh ciah hi pah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian hong pai lam phawk ding hi hang. Amen. Pasian eite kiang hong pai lam phawk ding hi hang. Tuni-in gupkhiatna ni ahi hi. Khai leh a thumna a tawpna lam dingin ah, dena pen, dena teng khempeuh pen sun tawntung i kalsuanna i nuntakna hi-in ah, Topa phawk ding hang a, sun i nasep kawm mah, i sep i bawl kawm mah Topa hong pai lam phawk ding. Topa hong hopih nop lam phawk ding. Topa tawh hun i piak ding hun ngaihsun ding. Ni khat pen mawk beisak peuhmah lo. A dang mi tungah a hoih na bawl zo pah kei, Pasian ngiat tawh na hun lak ding pen mangngilh lo ding hi teh. Na Lai Siangtho kammal sim ding mangngilh lo ding hi teh. Tawmvei zunbuk a na pai kawm ahi zong hun na lak ding, inn na tun liantak ciangin hun na lak ding Pasian tawh. Minute 2, minute 3, minute 4, minute 5, minute 6, minute 10 sung ahi zong khuk ding na Pasian mai na zon ding pen, ute naute, tuni-in hamsa sa kei in, a neuno cikah na cihtak nak leh, tun na deih ahi na kitangsap khempeuh Pa in thei hi ci ahih manin, i kisap khempeuh hong pia ding Pa Pasian pen ready hi. Ei lampang pan i sep ding nate tuni-in sem ding hi hang. Khai leh a tawpna dingin a thumna pen, a tawpna ding ka cih ciang zong sau thei te maw, na lawp lawp pah kei un la. Kei pen a tawpna ka cih ciang ci baih zel in ah, tawpna thum vei bang cianga pen kiman zel in maw. A thumna pen bang hiam cih leh nitak tawlngak hun ahi hi. Hebrew a lian 3 a neu 13 pan 15na en pak ni hi. I vekpi in ah i simkhop theih dingin a tungah hong suaksak na. Hebrew a lian 3 a neu 13 pan. Lai Siangtho in tuni a cih pen eite in, eite tungah zong hong cihna hi lai ahih manin, mawhna khemsa in ta in na lungsim uh na khauhsak khak loh nadingun khat le khat kihanthawnin na kihuh zaw un. A kipat tungin i neih lungmuanna kiptakin i let ciat nak leh i vekpi in Khrist tawh pawlkhat i hi hi. Lai Siangtho in tuni-in Pasian aw na zak uh leh Pasian na lehdo lai un. Hun bangin na lungsim uh khauhsak nawn kei un a ci hi. Amen. Dena ka gen a manna le a neu 13na, Lai Siangtho in tuni a cih pen bang ci ta, eite tungah zong hong cihna hi lai ahih manin a cihna. Tuni ah zong eite tungah hong cih ahi ve. Tuni hun pen. Hih Lai Siangtho cih pen tu laitakah hong cih ahi ve. Zing ciangah hong cih hi lo hi, tuni ah hong cih hi. Tua ahih manin ah mite khemsa in om kei un ci mawk ahi ve. Tuni pen mite khemsa om lo ding hi hang. Pasian i kammal lungngai dinga i simna zahzah tungtawn a lungngaih theihna hong pai a, tua i lungngaih dan a nungtak ding. Mi cih dan hi loin Pasian kammal cih dan, mi khemsa hi lo ding. Amen. Tua ahih man tuni cih pen thupi ahih manin ah mi khemsa om lo ding hang a. Hih lai munah a nuai bang ci hiam cih leh, tuni-in Pasian aw na zak uh leh Pasian na lehdo lai uh hun bangin na lungsim uh bangci khauhsak nawn kei un. Na lungsim khauhsak ken, kiphatsakna koih nawn ken, kiliatsakna koih nawn ken, Pasian i kammal tawh khatvei tuni-in ah no suaksak kei ken, tui suaksak kei ken. Bang hiam cih leh tuni-in Topa'n a vangliatna musak nuam hi. Tuni tuhun lai santakin Topa'n a nasepna lamdang musak nuam hi. Tuni mahmah in Topa'n hong damsak thei hi. Bang hiam cih leh tuni thupi hi. Tuni in Topa na sem hi. Halleluiah. Hih lai munah ka sim nop khat om lai inah, tua i simna a mai tawm khat sim nuam lai kei ung. Bang hiam cih leh hih lai munah Pasian mite a ding tawlngakna cih pen sim nuam ing maw? Tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah tuni in Pasian aw na zak uh leh gamlakah na om lai un amah ze-etin Pasian na lehdo hun lai hun uh bangin na lungsim uh khauhsak nawn kei un. Na pu na pate un kum 40 sung ka nasepnate mu napi-in kei hong ze-et veve uh hi. Tua ahih manin amaute tungah ka heh a, amaute citak lo uh, ni lo uh a, ka thukhamte zui nuam lo uh hi, ka ci hi. Ka heh manin ka kiciam a, ka tawlngakna munah hong pai-in kei tawh hong tawlnga khawm ngei lo ding uh hi, ka ci hi, na ci hi. Sanggamte aw, a nungta Pasian kiang panin a paikhia zah dingin thu um lo, a gin lo na omkhak loh nadingun na kingaihsun un, ci mawk hi. Hua tanglai peka tuni in Pasian aw na zak uh leh na lungsim uh khauhsak nawn kei unla, ka thupiakte zui unla, ka deih bang nungta un ka cihcih. Tua hun lai-a dan man tuni in zong hong ci kik ing a ci nuam ahi ve. Amen. Tua ahih man hua hun lai-a Israel mite lungsim khauhsak inah Pasian thumang lo teitei, ze-et teitei, Pasian langdun am lai dan om kei un. Bang hiam cih leh tua lai-in zong heh lua mahmah mai ka hih man ka kiciam kha a, kei tawh ka tawlngakna mun na tawlnga khawm kei uh hi ka ci hi, ci mawk hi. Tua ahih man ute naute, tuni in, tuni inah i khentat ding bang hiam cih leh tawlngakna munah nuamtak i tawlngak nop leh Topa i lungsim pen khauhsak nawn kei ni. Kiliatsaknate koih nawn lo inah ama tungah kisikin amah i zot kul ding hi. Halleluiah. Amen. Lungsim khauhsakna i cih pen bang hiam cih leh Pasian awlmawh lohna ahi ve. Manna kipiapia napi-in Pasian hong piak hi cih phawk lohna. Na lamdang Pasian bawlbawl sawmpi pan tui phuhsak napi-in tel zo lo, Pasian tawh kizom nuam lo veve, Pasian thu mang nuam lo veve. Tuni i nuntakna ngaihsun lehang Pasian thupha hong pia hi ciang tonpih thei napi hangin amah tawh hun na nuam lo veve hi hang. Tua khawng zong i theih loh kal-ah pen i lungsim kikhauhsakna ahi ve. Kiliatsakna ahi ve. Ni khat bup Pasian hong pia hilhel, zingsang hong phong loin ni khat hong hoihtakin zang hong ci hong pia. Amah mah phawk khak lohna, amah tawh kizop lohna in i zat pen bang hiam cih leh mawk, Pasian tungah i lungsim a khauhna ahi ve. A hehpihna phawk kha lo, hong it lam phawk kha lo, hong ompih lam phawk kha lo. I cihmawh tak ciang tai daidai. I cihmawh tak ciang ama kiang zuan kei. Topa hong it pa Pasian hi teh maw, hong hehpih pa hi teh maw, tai kik kei den kei. Ahi hangah Pasian in thupha hong piak sungah pen phawk kha lo, i mangmang hoih sim dep leh thu ngen man lo, lengkhia zaza. Tuni nuam lel te ci khat a. Ute naute, tunin tua lungsim panin ah paikhia ding hi hang. Pasian thupha hong piapia ahih man a hehpihna phawk ding hi hang. Pasian thupha hong piapia in hong hehna phawk ding a, khukdin in minute 1 bek ding in. Khukdin san minute 1 bek Topa kiang zuan ta ding hi hang. Hong hawmthawh dan hong gen hi lo hi hang. I hih nai kei leh a ci hi hang Topa kiangah. Tuni in ah Topa tawh i kizop nai kei leh kizom ding hi hang. Awlmawh lo in ah om milmel lo ding hi hang. Amen, khangnote. A nunglam ah te zong na phone te uh koih un. Pasian zahtak ding hi uh teh. Pasian bia ding a pai ahih man na biak nop kei leh biakinn pai lo ding. Inn ah om ding. Hih lai mun pen Pasian biak nading, phat nading bek, Pasian zahtak ding hi hang. Nuihzak nang bangmah om lo hi. Pasian pen tu lentakin ah i ut bangbang i bawl hang, zing ciang zingsang musak kei leh zong ama thu hi. Late sungah Topa bekin lungnuam takin hong ihmusak thei hi ci hi. Late 4 a neu 8na sungah, tang 4, tang 8na sungah Pasian bekin nuam, tu-in ah nuam takin ka ihmu ta ding hi, bang hiam cih leh Pasian bek lungnuam takin hong ihmusak thei hi ci hi ve. Lungnuam taka i ihmut theihna Pasian kiang pan bek ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in Pasian it ding, Pasian zahtak ding hi hang, ute naute. Inn ah la game kimawl, inn ah la phone en, hih langah tungah phone en veve. A neu a lian a. Tua bang hoih lo hi, ute naute, hong gen phapha nuam, hong deihsak hi. Nu le pate zong i tate gen ding, khangnote gen ding, khangnote ei sang gol zaw kei ta, thu ngaihsun thei vive. Pasian it ding, Pasian zahtak ding hi hang ute naute. Halleluiah. Topa thakin hong lawng phapha ta hen. Khanlawhna i cih pen a dang hi lo hi, tua dan neng khong i nusiat zawhna hi ve aw. Pasian it ding, phawk theih ding, Pasian zahtak ding cih i ngaihsut theihna pen khanlawhna hi ve. A bang khanlawhna pen bang dan i mu hiam en? Tuna khanlawhna innkuan sung kisam hi hang. Innkuan sung kisam hi hang. I pawlpi sung kisam hi hang. Amen. Topan khanlawhna thakin hong pia ngiat ta hen. Tawlngakna munah amaute tawh ka kiangah hong tawlngak kei un te ci mawk ai ve Israel mite. Amau tawh tawlnga khawm kei ning, bang hiam cih hong hehsak mun lo hong zeh le ci. A lungsim kiphasak lo. Kei tawh hun la nuam lo, kei kiang pan na hong pai hi lam, thupha hong pai lam, kei pen a mengpi, a source pi ka hi lam thei kei uh ci mawk. Pasian in vakvak thupha piapia. Ute naute tunin kisik kik ni. Kisik kik ni, Pasian hun i piak zawh lohnate kisik kik ni. Pasian hong am Pasian hi i ci ve. Hong am mahmah, tua nangawn pen en awlmawh tuan lo. I zite i am, i phawk zah ciang bekin phawk leng hoih sang. Leitung mihing khat it i ngaih zah ciang bekin ngai leng hoih sa ing, i zi, Pasian pen. Kei bang Pasian in ah ka nuntakna hong lawnna pen, hong khelna pen bang mun pan hiam cih leh 2016 a mihing khat tawh kingai in, ngui in, ngau in, om thei buang in, bang Pasian tawh kingai a tua dan om thei lo ding. Pasian tawh kiho se kei leng lungnuam lo. A yang lawm ngaihte khawng hopih kei leng lungnuam lo. Mi khat tawh kingai leng puk kei, om kei. A yang Pasian tawh kiho kei leng, Pasian itna, Pasian tawh kihit kei leng tua dan ngaihsun thei lo cih pen ei kipuah kul ahi ve. Amah a nuntakna pia in a sih dongin hong itna hong lakkhian hi ven. En awlmawh vet lo. Ni khat bup 24 hours Pasian hun hong pia. Pasian kammal khat vei bek sim kha lo tawh ni khat a bei pen Pasian tungah na mawhna pulak in. Pasian na awlmawh lohna, Pasian na thusim lohna tunin pulak in. Tunin Topa thakin lawng ta hen. Tawmkhat a khauh pian le zong maisak un. Pasian tawh i kilem nading, Pasian deih, Pasian thupha i san nading, i nuntakna nuam, bang hang nuamsa thei mah ding hiam? En pen nun hamsa lua ve ung aw, nuam kei va ka nuntakna aw. Khatvei i cih bang hang? I Pasian, nungta Pasian tawh i kizopna tawm lua. Hong am mahmah Pasian ahih manin tunin en zong am thei ding hi hang. Luka lian 23 a neu 43na sungah hun nunung mahmah den ciang, tu zawh nai 2 ciang, nai 3 cianga a nuntakna a bei ding hi ta ahi. Singlamteh tungah a kikhai Jesu i taklama pan bang ci hiam cih leh, kumpi in nong pai tak ciangin kei hong phawk in hong mangngilh ken Jesu kiang a cih ziau bekin Jesu in bang ci hiam cih leh, tunin nang tawh Paradise ah i omkhawm ding hi cih pen gupkhiatna na pia mawk ahi ve. Tuni in na kammal khat in, tun na khentatna khat in na tawntung nuntakna ding pen hong musak hi. Khat veivei tak ciang hih nu hih pa vantung gam tung ding mah tung lo ding cih pen kigen thei kei ci hi, man mah hi. Ahi zongin pawlkhat kigen thei mai hi. A nuntakna tawh en leng Jesu a it dan, Jesu tawh a kalsuan dan, Pasian a it dan, a om dan, a khawl dan ngiat en leng vantung tung in teh ci i khentat theih pawl om ahi ve. Pasian i khang ahi zong i gen theih ciang khat om se. Tua ahih manin ute naute, tun i nuntakna kipuahphatna Pasian tawh kikhawl in Pasian deih bang nuntak ding pen tunin hong hanthawn pha nuam ka hi hi. Tuni in gupkhiatna ni ahi hi. Jesu gumpa pan i sanna kei tuni in ah ki-ap ni. Topa aw, tuni in ah ci-in ah ap ni. Tuni bekbek hun om lai hi. Zing ciang na cih leh nauh ciah mahmah ding a kisik lecin tuni pen la kik ngei nawn lo ding hi, la kik thei nawn lo ding hi teh. Tuni in i nuntakna, tuni pen a thupi penpen ahi hi. Jesu in zing ciang a ding na lungkham man na nuntakna bangtan sot thei na hiam ci hi. A gen nop bang hiam cih leh zing ciang tawh ei kisai lo a ci hi vaw. Ute naute, tel pha dih ni hi Pasian Jesu kammal. I Pa Pasian ngiat in van le lei a piangsak pa na nuntakna nangawn zong zing ciang thai ciang ding a mukhol pa, den ciang mahmah i vekpi a i gel om ahi ve. Upa teng thungen hong vak ding, sia teng tawh i gel om ahi ve. A tua khempeuhte bang dan hong kalsuan ding hiam cih pen ko mu lo ka hi ve vua. A gel bek Pasian in thei ahi ve. Kua teng hong vak thei ding a, kua teng inn ah om ding om lo ding a thei ahi ve Topa. Tua khempeuh a mu Pasian in zing ciang ding lunghimawh kei un, tuni pen hi vaw na lunghimawh dih uh. Tuni kei tawh na kizop ding uh, tuni kei nong it ding uh, tuni kei nong teel ding uh, tunin gupkhiatna na ngah ding, tunin hotkhiatna na san ding, tunin kei bang hang hih lai munah pulpit ah hong ding ka hiam cih leh, tunin nang le kei nang i zak ding tunin Pasian deih ahi ve. Gupkhiatna na ngah ding Topan deih hi. Na kisik ding Topan deih hi. Lamman na tot ding Topan deih hi. Thu na nget ding Topan deih hi. Pasian na awlmawh ding Topan deih hi. Pasian deih bang na nuntak kik ding Topan deih ahih man tunin hih thu teng gensak ahi hi. Tua ahih man tunin thupi hi. Tuni thupi hi ci vo leh. Kha vei lai. A ngaihsawn i vekpi in tuni thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin nang ni hi. Tunin Pasian hong piak kei ni hi. Lungdam ding, kipak ding, hoihtak zang ding hi hang. Sep ding khat peuhpeuh tuni sem ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih man gupkhiatna i ngah nai kei, tunin Topa Jesu gumpan pansak ni. I mawhna i khialhnate tunin pulak ni, kisik kik ni. Jesu tawh i kizop lohna khempeuh, a beisa khempeuh mawhna pulakin, tuni a kipan Jesu tawh nisim thupi ka sa ding a, nisim tuni cih pen thupi ka sak ding a, Pasian tawh tuni ka kizop kei leh a nungta thei lo ding dan lian ka kingaihsun ding ci ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih man i vekpi in ding ding hang a, Topa tawh kiamna nei khawm leng ut ing. Inah dena i sak khanlawhna lamah sa leng, innkuan sung Topa hong khansak, hong khanglosak leh ut hang. I mimal hong khanglosak leh ut hang. I naupangte khangnote Topa hong khanglosak ding tua lunggulh hi hang. Halleluiah. Ho rapa ka siki di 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 di. Topa khanlawhna hong pia in. Innkuan sung khanlawhna hong pia in. Mimal tawh khanlawhna hong pia in. Ngaihsutna teng puahpha in. Kiphatsakna hong lakhia sang. Ho rapa ka rapa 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 rapa. Tuni tawh hun a bei ding hi leh, zing ciang om nawn kei leh tuni-in ah na ngaihsutna, tuni-in ah na nuntakna Pasian tawh na kilemna hiam ngaihsun in. Jesu gumpanpa sang lo teng sang ding hi hang. Ama kiang zuan ni, ute naute. I Topa awlmawh ni. Na kamciam bang ni tawp ni tak ciang.